Hello guys, welcome to Naga Tech. Aji la video te WhatsApp la olop information koi dibo. Ajikali moikhan sob WhatsApp cholai. To guys, moi aji la video te WhatsApp la kunba hidden tips khan, nohoilebi hidden secrets khan moi dikhai dibo. Aro kunba para toh jani na thakibo pare, hoilebi aro bishi bhag para najani na thakibo pare. To video toh last tak sabi. Aro kunba para toh ekta duita toh jani na thakibo pare, hoilebi aro dusra khan toh najani na thakibo pare. Etu karne please para video toh skip nokuri na last tak sabi. To guys, apni khan para bi etu hidden secrets khan toh etia jani ase, aro etu la idea toh bhal lagise koile toh apni khan la content khan apni khan la friends khan ke bi share kuri dibi. Tai khan para bi etu la ideas khan toh janibo aro tai khan bi cholabole paribo. To ahibi start kuribo. To guys, first te ase ki apni khan para bi jani na thakibo etu. Kunba para toh WhatsApp te message pata piche te fatafat delete kuri di jai. To apni khan etu delete kura piche te apni khan WhatsApp toh khuli na saishe koile toh etu message toh delete hoi jabo na dikhai de. To etia toh apni khan etu la message toh sabole mon jai koile toh etia toh apni khan sabole paribo. Tai ki message pataise, WhatsApp te ki pataise aro ki delete kurise toh apni khan para etia toh sabole paribo. To etu janibole karne apni khan kenika kuribo lage? First toh apni khan phone la, apni khan la mobile la settings te jabi. Aro tate ja piche te search te notification history kurina bisaribi. To apni khan yate dikhi jabo notification history kurina, yate click kuri dibi. Etu khula piche te yate notification history te jabi. Etu piche te apni khan yate dikhi jabo. To etu notification history toh on kurina rakhibi. To etu piche te kunba para apni ke WhatsApp te message pataise, nohoile bi group khan te bi pataise, tai khan para aro message toh delete kuri dise koile toh apni khan aro etu wapas settings te ahibi aro etu piche te notification history te jabi. Aro apni khan etu enika khuli kena saishe koile toh yate message toh tai ki delete kurise etu yate ahi kena thakibo. To guys, next toh ase apni khan kunba Android te hobi, iOS te bi hobi, apni khan WhatsApp te toh cholabole mon ase koile toh apni khan sida Play Store te jabi aro tate jai na WhatsApp Business kurina search kuribi aro etu download kuribi. Aro apni khan etu khuli kena dusra number toh add kuribi. Aro yate eku chinta kuribole nai, kile koile toh etu WhatsApp official app ekta ase. Aro yate toh eku spam khan eku dusra khan eku nahibo. Aro etu ekta business laga app hi ase, hoile bi WhatsApp Business hi ase, hoile bi apni khan etu personal WhatsApp nishina bi cholabole paribo. Manu khan bishi bhag Android te hobi, iOS te hobi, manu bishi bhag WhatsApp te toh cholabole karne moikhan third party khan laga apps khan bishi download kurina cholai thake. Mane like bank WhatsApp, call WhatsApp, nohoile WhatsApp GB, aro parallel apps khan etu khan dhali kena moikhan clone kurina moikhan cholai thake. Hoile bi enika third party khan dhali kena moikhan chola toh moikhan ke spam khan ahibo pare aro moikhan la account, WhatsApp la account toh moikhan ban kuri dibole chances ase. Etu karne apni khan duita cholabole mon ase koile toh etu WhatsApp official app toh WhatsApp Business toh download kurina apni khan number dusra toh add kurina apni khan cholabo paribo aro etu Android te bi aro iOS te bi cholabole paribo. To guys, next toh ase ajikali hackers khan bishi hoi ase aro moikhan laga WhatsApp toh hack kuribole chances ase aro manu khan clone kurina bi cholabole bishi chances ase. To next step toh etu para bachi kena thakibole toh moikhan ki kuribo lage, two step verification enable kurina rakhibo lage. To etu kuribole toh bishi easy ase. Apni khan WhatsApp khulibi aro yate opor te three dot ase, tate dababi aro settings te dababi aro tate daba piche te yate accounts te ase, accounts te dabai dibi aro tate daba piche te yate two step verification ase, tate dabai dibi aro etu daba piche te yate enable ase, to enable kuri dibi aro yate tai khan para pin dhalibi koi ase. To yate pin tu dhali dibi aro tai khan confirm kuribo koi ase, to etu same pin tu dhalibi aro etu piche te next kuri dibi aro apni khan parise koile apni khan yate apni khan la email bi dhali kena rakhi dibi aro etu laga pin aro apni laga email aro email laga password tu jani na thakibi aro. To etu dhali na rakhishe koile toh hackers khan para eman aram para toh hack kuribole naparibo. Aro manu khan para apni la number para bi clone kurina cholabole naparibo. To guys, next to ki ase koile toh, ketiaba toh moikhan la mobile toh ama baba para mangi thake, nohoile bi friends khan para mangi thake. Etu time te moikhan toh nohoile bi kunba parents khan bacha khan para misha mishi WhatsApp khan khuli kena by mistake para friends khan ke nohoile bi group alag alag te message khan nohoile toh video khan alag alag patai thake aro moikhan ke sorom khilai de. To moikhan etu nokuribole karne moikhan screen lock kurina rakhibole karne moikhan alag alag apps khan, third party khan apps khan download kurina moikhan screen tu lock kurina rakhi de. Hoilebi aji la video tu moi dikhai dibo, third party khan apps khan download nokurina moikhan kene kurina screen tu lock kurina rakhibole paribo. To guys, age din nishina apni khan la WhatsApp khulibi, aru etu piche te settings te jabi, etu piche te account te dababi, aru yate privacy te dababi, aru niche te jaise koile tu yate fingerprint lock thakibo. Etu khuli kena apni khan la fingerprint tu dhalibi. Etu piche te tu manu khan para kiman para bi WhatsApp tu khulibole try kurile bi apni la fingerprint tu nathaka tak etu khulibole naparibo. To guys, last te ase, moikhan ketiaba tu number notun khan te moikhan message pathabole mon jai WhatsApp para. To moikhan number tu save kura nai koile tu moikhan WhatsApp message pathabole napare. To etia tu aru simple idea ekta ase. To etu kinika kuribo moi apni khan ke dikhai dibo. To etu karne apni khan Chrome te jabi. Chrome tu khuli kena ene search button te dabai na yate likhibi wa.me, aru slash aru country la code dhalibi aru tai la number tu dhalibi aru search kuribi. To enia hoishe koile tu yate enia interface ekta ahi jabo. Yate continue to chat dabai dibi. Enia hoishe koile tu direct tai laga number te, tai la WhatsApp number te jai jabo. Enia hoina apni khan text kuribole paribo, tai la number tu save nokurina aram para pari jabo. To guys, bhabana ase ki etu la video tu apni khan karne bi olop tu informative thakibo. Etu ideas khan bhal lagise koile tu apni khan la khandan khan aru apni khan la friends khan ke bi share kuri dibi. Aru etu video bhal lagise koile tu please para like kuri dibi aru subscribe kuri dibi. Next video log pabo. Kop nalem.